بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, мехкахой. Тахан я обращение е безам бар са касательно вай парламента лаьца. Тахан латташ ситуаци мишта я аьлча, из парламент тхьовра вай хоржача хана, хӀанз йолаш, хӀанз болаш бола депутаташ хоржача хана, вай мехка нохчий бах аьнна, нохчий хила веза аьнна, за уши вытянуть ваь, цхьа нохчий парламенте Ӏочувеллар. Парламенте мелхий бах вай мехка, мелхий хила веза аьнна, мелхий Ӏочувеллар. Аз харц ма кхеталаш, аз яхар, аз цу нохчо хӀана велла яхаш, депутат хӀана ваьв, из мелхий хӀана ваьв яхаш, из дац аз яхар. Чуть позже кхетадеш аз, сенна яхаш да аз. БатӀалхьажа вирдоаккхаш ба нах, чича хила беза аьнна, кхо саг Ӏочувеллар парламенте. ГӀазкхий хила веза аьнна, Светличный гӀазкхий Ӏочувеллар. Уж ма ба, уж нах Ӏочубехка парламент хьаяьчул тӀехьагӀа тахан, в принципе, ворхӀ саг хул уж, буружа дӀатехачул тӀехьагӀа. Цу ворхӀ саго гӀалгӀай къаман тийшаболх бир, гӀалгӀай къам, из мохк бехкар, из мохк дӀабалар. С ихнего согласия, после ихней подписи. Цар подписать даь, конкретно цу ворхӀ саго подписать даьд аьнна йиш йолаш тахан, тешал деш, цар шоаш тешал деш латташ да из. Аз цӀена яьккхар. Нохчо ва, Богатырёв фамили йолаш. Албаков Хьамид ва, мелхий, Буружев Лом-Ӏаьла ва, Светличный ва. Вийш, БатӀалхьажа вирдоаккхаш ва, кхо саг ва. БатӀалхьажа цӀен шиъ ва царна юкъе. Цу наха цу хана гӀалгӀай къаман тийшаболх бир, тийшаболх мишта бир цар. Цу наха из подписать даь децаре, соглашени подписать даь децаре. Нохчашца о передаче территории соглашени подписать даь децаре, соглашени состояться дацар. Аз вужаш бувцац после этого, да, кворум хилийта хьатӀабаьхка бе, баьхка бац яхар, уж бутт вай, хьабац вай уж. Аз бувцараш малаш ба аьлча, аз бувцараш ба, е соглашени подписать даь, е ворхӀ депутат. Хо а ховш, чётко, ясно озвученный болаш ба нах ба ераш. Цу наха тийшаболх хьабир вай. ГӀалгӀай къаман парламент да из, Народное собрание оал цох. Тахан цу парламенто гӀалгӀай интерес защищать деш ца хилча, в первую очередь, уж депутаташ патриоташ хила беза. ГӀалгӀай къаман интерес, гӀалгӀай къаман патриоташ хила беза, гӀалгӀай къаман интерес защищать деш хила беза уж, гӀалгӀай территориальный целостность защищать деш хила беза уж. Из мел долаш да хӀама, короче, поправ все эти свои обязанности, они предали интересы и народа нашего, и нашей территории. После этого дӀадоаккх вай из дӀадаьлар, соглашени подписать, соглашени дӀаяхай. После этого октябрьский митинг этташ, ши хьалха митинг этташ, тӀехьагӀа цу хана дага ма доагӀий вайна, цу митинге ши кӀира нах лаьттар. Цхьаккха хӀама бехк ца, эхь бехк ца хеташ. Тхо къовлаьа зер аьнна даьха, уж хабараш дувцаш, уж доацараш дувцаш. Аьнна доацаш яхаш къамаьл деш, хӀана къовлаьа харц къамаьл де йиш йолаш дац, цхьаккха даь моттиг яц. Уж къовлаьаш шоай интересах Ӏогалбехкаш, из хӀама дӀабахар, дӀадаьккхар из ситуаци. ТӀаккха ситуаци эттар после этого, хӀанз дукха ха йоацаш эттар ситуаци, проведение выборов по мажоритарной системе яхаш. То есть, фу яхар да аьлча, 50% по партийным спискам болх депутаташ, 50% просто самовыдвиженцы ба, общественная организация выдвигать деш ба, 50% уж ба. Так, цох фу оал аьлча, е партийная система, по партийной системе избрать даь депутаташ, хӀана аьлча шоай партеш яхар до, хьона дезий, ца дезий, отозвать бе йиш йолаш бац уж, дӀабаха йиш йолаш бац уж. ХӀана аьлча из отрегулированный норма отзыва депутатов яц цига. Из долан дела, е 50%, е депутаташ, самовыдвиженцаш хилба уж, е общественная организацеш выдвигать деш хилба уж, е юрташ выдвигать деш хилба уж, е депутаташ хилча, цхьан тайпара е къаман интерес защищать цар ергьяр. Е партийный интерес, партийный номенклатура интерес, шоай къаман интерес защищать цар дергдар. Из деш, закон чакхдоаккхаш хилча, цу парламента чакхдоаккхаш хилча, конституционный закон да из, две трети голосов хила еза. То есть 32 депутата, 22 депутата хила еза цу чу, чтобы закон провести. ТӀаккха цхьа вай хьалха ваьнна латташ вола ялх депутат да вай, тхьовра, октябрьский митинг йолча хана денз. Евлой БӀаьла, Мамилов Закри, Накастхоев, аз дойнуш кегий нах ба хӀанз бузий вайна, массанена повторяться да дац, цӀераш йоахаргьяц са. Уж депутаташ дӀабаьнначул тӀехьагӀа, хӀанз 22 подпись еций аьнна, нах арабаьнна, уж подписаш гулъе болабенначул тӀехьагӀа, подписали два человека, помимо этих шестерых. Подписать даьраш малаш? Пхьиленгуртара Хамхоев Батыр яхар ва, юртда болх бир цо, Даьла раьза хилва цунна. И Бека ва. Бека корзагӀа лелаш ва, хӀанз подпись отозвать мишта дергдар яхаш. Цхьан тайпара дог хьалгӀатта подписать даьд цо из, хӀанз дехке ваьнна, дехке хьанна вукхар подписать даь дац. Бахьан малагӀа да хьажал? Дарсигов Мухьмад яхаш саг ва, Дарсигов Мусай воӀ. Муса къонах вар, дагадизза къонах вар, патриот вар, истинный гӀалгӀа вар. Дарсигов Мусай воӀа из Мухьмада из йоах, подписать де ер аьлча. Со парламенте эггара зӀамагӀа ма вий со, йоах. Массане подписать даьчул тӀехьагӀа аз подписать дергда, йоах, тӀаккха. Цхьа хӀама хоаттар аз хьога, Мухьмад. Хьо депутат водача хана, хьо дӀаводача хана, Даьла, укх парте юкъе сол боккха нах ба-кх, са юхаваккхар, ер дӀахьалхаваккха мича аьннад Ӏа? Ну, тахан ответственность принять де, хьо дӀаваха везаш, тӀаккха хайнад хьона. Из ответственность принять ца де, фу де деза, мала отговорка найти лаха еза. Хорошо, пусть это на твоей совести остаётся, аьнна аьлча, вай ворхӀе даь хана вай кица да, дикача даь во тӀехьа кхийна моттиг я, моча даь дика тӀехьа кхийна яхаш. Моча даь дика тӀехьа кхийна моттиг я яхаш. Чётко, ясно, из кица укладываться ду укх схемах. Теперь че, Аушев Жансурат яхаш кхалсаг яле, ну, хьайга аз тахан. Жансурата йоах, подписать деза аз соглашение аьлча. Са кхалсаг ма йий, йоах. Массане подписать де, подписать дергда аз. Ай, Жансурат, из маӀанах болаш депутат хьачуена еций хьо? Са кхалсаг я, са мегаргьяц, маӀа саг хила веза, укхаза мича аьннад, цхьанне хьачакх ма яьннай, хьаена, Ӏа ма хайнай депутат. Ответственность укхаза-м дукха моттигаш я, маӀача наха делан дош кхалнах болаш. Из показать даьд, дӀа митинг йолча хана хайтар хьа. Из долаш а хьачу ма яьннай хьо чу. Но опять же, чтобы ответственность на себя не принять, эту ответственность не взять на себя. Ты нашла оправдание себе. Ладно, чёрт с ним. Один человек погоду не делает. Можно было бы, хоть цхьа мара вукхар подписать даь даларе. Теперь че подпись собрать дулац. Кхы подписывать дац. Бахьан малагӀа да оттадараш? ЦӀагӀа бац. Телефон дӀатӀехьаш, телефон хьаэцац. Ер подписать де дезар аьнначул тӀехьагӀа вообще къамаьл хьадийца тохаш дӀаихаб. Са тӀехьа мишта воалл, са хьалхаваргва, са хьалха латтаргва цу вопроса, къаман вопроса яха саг ва, то же самое не подписал. Дикача даь. ТӀехьа йица юкъе. Дикача даь, да дика волаш. ГӀалгӀай къаман мехка дунен вовзаш, да волаш, цул тӀехьа подписать даь дац, цӀи йоаккхаргьяц цу сага. Не потому, что из дика къонах ва. Цун даьца яхь лаьца, цун даьца деш. Подписать дац цар кхы. ШозлагӀа вопрос, это я хӀанз цӀаькха это вопрос я. Погоров Ахьмад, лаьца ва Погоров Ахьмад. Ходатайство подписать де дезар, обращение я ходатайство. Для облегчения или для подписки о невыезде хьахеца аьнна дале, цхьа ходатайство подписать де дезаш хиннай. Цу ялх саго мара цхьан саго кхы подписать даь дац. Один человек не подписал. Да цхьа хӀама хоаттар ва аз шуга. Фу де деза тхо, сенна деза? Зарплата ма йий оаш. Дукха льготаш ма йий шун. Подрядаш ма лелаяьй оаш. На крючке дагӀаш да шун цхьадараш. На прикорме дагӀаш да шун цхьадараш. ДӀавахачун карийча дешта уж лийнна, цун дешта уж лийнна да шун цхьадараш. Ай, е гӀалгӀай къаман интерес защищать маца де лаьрхӀа да шо тахан, сенна деза тхона тӀаккха? ХӀанз мо мара кхы шоай де деций? Так, мы спрашиваем, хӀана ду цар из, почему? ХӀана ду цар гӀалгӀай къаманца моастагӀал аьлча? Последний срок ма йий цар, кхы депутаташ, срок чакхйоалаш ма йий, сентябре перевыборы ма йий. И нам отвечают. Они уже, короче, им уже обещаны места. Кто в парламенте следующем будет заседать по новой? Опять продавать наши интересы, продавать нашу республику направо, налево. Кто в правительстве где-то будет, кто каким чиновником будет, места распределить даьд царна. Закон оаш чакх ца доаккхе. Оаш леладаь дола, оаш укх къаманца леладеш дола моастагӀал, укх къаманца леладеш кхы цхьаккха вац. Шо мо дола патриоташ, шо мо дола къаман къонгаш болча хилча, моастагӀий безац шоана тхона. Укх къаман моастагӀал деш шо да шоана. Шо ворхӀ сага цӀераш яха, вокхар цӀераш хӀана яхац? Е ялх саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа, е ялх саг дӀавоаккхий вай? Тхьовра хьалха лаьтта, митинг йолча хьалха лаьтта, территори дӀалуш хана, духьал хана, ялх саг йихи дӀаваьккхаш, йихи бисараш бий, даже соглашение подписать ца даьраш ба цу йихи бисачарна юкъе. Но юкъе соглашение отозвать яйта геру кворум хилийта хьадувла аьлча, хьадбаккха тиганзар цар. Тхачар тиганзар, наьхачар тиганзар. Боккъал хьадувла, Даьла пайхамар, хьадувла аьнначул тӀехьагӀа. То разный бахьанаш лехаш. Са укхаза ва е, са лечени ва е, са дӀа ва е, са Гуржа ва е, са Сикким ва е яхаш. ТӀаккха малагӀа да шоана къамо дер? Фу моастагӀал да оаш къаманца леладер? МалагӀа, фуд шоана, мо хӀама тийшаболх къамо шоана бер малагӀа ба? Оаш къаман баь тийшаболх аз перечислить баь бий шоана хӀанз ба? Тха интерес защищать оаш ца дича, тха мохк оаш бохкача духьале оаш ца йича, новкъостал наоборот дича, сенна деза шо, малаш шо, гӀалгӀай да аргда шо, къонахий да аргда шо, бусалба нах да фу аргда шо, фу аргда шуга? ХӀа, шо къонахий дац, сона дов доагӀа дий шо? Ну, сона хетац шо къонахий ва. Сона къонахий хетац шо. Сона патриоташ хетац шо. Бусалба нах хац сона, дийша нах дика определение ергья цунна. Дала къахетам болба Бахьа Ахьмадах. Бахьа Ахьмад дӀаваьннав. Бахьа Ахьмада сога герга аьннад, Бахьа Ахьмада сога герга аьннад яхаш. Уж фаьлгаш дувцаш. Ший несостоятельность бахьанца из Бахьа Ахьмад дӀакӀалвехкаш. Лийнна вола саг, Бахьа Ахьмад дӀаваьккха кӀалвола саг вац хьона. Бахьа Ахьмада из даже аьлча, соглашение, Нохчийское соглашение духьал ма довла аьлча, боккха ба цо из аьлча. Хьо гӀалгӀай къамо хержа, гӀалгӀай къамо проголосовать даь, по партийным спискам ваха вар депутат ва хьо. Хьа даьна эхь дар, хьа даьна Ӏовича эхь дар хьона, вернее. Из хӀама де, именно хьона ях хьона аз, Мухьаммад. Цу мел болча, цу депутаташа мел болчо дича Ӏа де йиш йолаш дацар из. Хьо Дарсигов Мусай воӀ ва. Хьо венна дӀаваллалца хургва хьо Дарсигов Мусай воӀ. Дарсигов Мухьаммад а дац, хьо венна дӀаваллалца Дарсигов Мусай воӀ, из каша хургва хьо. Цхьаькха цхьа хӀама да. Обещать даьд йоах шоана, депутаташ хургда, чиновникаш хургда. Чиновникаш чо, цхьаькха цхьа хӀама да аз. Хьажал, тахан, е вай парламент на месте яларе, законно парламент хила езача тайпара. Законо яхача тайпара парламент яларе, вай республике хьачу мел боагӀаш бола нах, чиновникаш ба аз бувцараш. Калиматовс оттабаь хилба уж. Москвас проталкивать деш, хьабайта хилба уж. Через вас бараш бахкаш яр цар. ХӀана аьлча, шоай на крючке дагӀаш децаре, цхьан воккхача саго аьлар из, ахча шийна из вожа ахча делча аьнна. Хьажал, аьлар, тахан, аьлар, из ахча аз хьогара хьаэце, аьлар. Кхоана хьона бӀарахьежа мара дош ала йиш йолаш хургвац со, аьлар. Зависимость оттавоал-кх со, аьлар. Из цунна мо, из цунна дайна, тахан, независимо дац шо, шо независимо хӀана дац, цхьабараш на крючке дагӀаш да шо, жани кхер. Ӏаьдала на крючке багӀаш. Хьаяь цхьа хӀама долаш, хӀама хьадийна, короче, бераш дац шо. Оаш даьр фуд, там украл, там украл, там урвал, из мара кхы хӀама дац оаш даь дале. Из даьчарга яхаш аз массанега яхац шоана. Из хьано даьд на крючке вагӀача хана, шийна дика ма хой, ше мишта вагӀа. Или цун дикагӀа, цар дикагӀа, цар муха кхераш да шо, или цар диканга сатувсаш да шо. Ахча долчар Ӏаьдала ях аз. Нагахь санна Ӏаьдал хьога ала яр дац. Хьай къаман интерес защищать Ӏа де, согласно закону. Шо закон нарушать ма де яхац саго, дера возлур яхац. Оаш из дича а мегац оаха. 10 шу даьннад на страже закона пхалатта. 10 лет прошло. Даггара шоаца къувса къувсаш пхалатта. Цхьа дош оаш поддержка оаш ца оалаш. Депутаташ шоай яхаш ва. Бе бац. Местный депутаташ бари бе бац, федеральный бараш бе бац. Теперь я следующее скажу. ХӀанз зубараш 5 сентября хьатӀайоагӀаш. Нагахь санна шоана хете, хӀанзалца санна, немыми свидетелями хинна, эти выборы тхо дагӀа, бакъ дац шоана, дагӀа дац шоана тхо. ГӀалгӀай къаман интерес ехкар саг, цхьа саг, оаха чакхвалийтаргвац шоана. По партийным спискам дахьа деш гӀо. Ну, с партиями валийтаргьяц оаха чакх. У нас хватит на это влияния в республике. У нас хватит причин, чтобы торпедировать вас, чтобы не пропустить вас, чтобы помешать вам стать депутатом очередной раз. Участковые избирательные комиссии же, территориальные, республиканские, цар беш бола тийша болх укх гӀалгӀай къаман. Оаш бере, боккха малачо бер ба хац сона, оалаш дац сона. Почему? ХӀана аьлча, шо дола, шоана шо маӀа нах депутаташ чакхдаьлийтараш, из участковая комиссия же. Каждый председатель участковой избирательной комиссии подписать де, столько-то человек за такую партию, столько-то человек голосовал за такую-то партию, данные подавать да оаш. Ну, кхы оаха баге дӀакъайла, тхо дагӀа деш, бакъ дац шоана, шоаш тийша бола къаман хьабайташ. Дукха мел бараш кхалнах ба, участковая избирательная комиссия багӀараш. Цу кхалнаха дай ба, цу кхалнаха морой ба, цу кхалнаха дезал ба. Сейчас пришло время, кхы баре, уже к порогу мы дошли, к пределу мы дошли. Тийша бола ма белаш аьнна предупредить да. ТӀера Ӏамо баккхалаш хьакхачча, ӀатӀа ма тохалаш. Ахар бар ахан ма лелаш, ахар бар ахан ма лелаш. Оаш лой, дут оттаргда шо. Дунен мехка оаха хоадайтаргда шо. Шоаш дика леладайтаргдац оаш, шоаш во леладайтаргдац оаш. Оаха. Из хӀама леладеш бола нах, тха берашта хьеха-хьеха, шо дагӀа леладе аьлча бакъ дац шоана. Из де тха влияние тоъаргья шоана, используя при этом законные методы. Людям из конторы глубокого бурения, мелкого бурения прошу не беспокоить. Почему? Потому что всё, что я говорю, что мы будем делать, мы это будем делать в рамках существующего закона. Мы отстаиваем законы Российской Федерации, те законы, которые вы попираете, те законы, которые вы должны были защищать. Цудухьа дӀаяхар оаха шуга. КӀезига одуматься де, ха я шуга. До следующих выборов, до сентября ха я шуга. Нагахь санна гӀалгӀай шо дале, къонахий шо дале, бусалба нах шо дале, из шо закон чакхдаккха. Оаха Пригородный яхача, Пригородный хӀама ала тийша дацар шо нах. Оаха фу де хӀама яхац оаха. Закон по мажоритарной системе выбор парламента и глава республики, нах къамо хоржаргдолаш, из шо закон чакхдаккха хӀама яхац оаха шуга, Дала хьале. Из оаш хьадой, оаш мел деча хӀаман гешт да шоана къамо. ВаллахӀи, бакъдар аьлча, цу дай положени дика ма хургьяц шоана. ЦӀаькха а да аз. ГӀалгӀай, аз массанега ях, сайчарга ях, сай новкъосташка ях, сай гаргарча нахага ях, сай тайпан нахага ях, гӀалгӀай къаман мел волча сагага ях. Уж депутаташ тайпаш долаш ма бий уж нах, цӀагӀа чу ухаш. Царца йиша-воша леладу вай, царца гаргало лелаю вай. Боккъала а, каждого ший тайпан саго депутаташца къамаьл де. МеттавоагӀаргволаш вале, меттавайта. Хьаметтавалаве. Ца валаве, шоана вац шоана из пайда тӀаккха. Тхона веце, къаман веце, шоана вац шоана из пайда. Къаман ба тийшаболх шоана бергба шоана цо. ГӀалгӀай къаман цо бе тийшаболх шоана бергболга бакъда шоана. Чура иштта когаш Ӏодибе шоана дӀагӀоргболга бакъда шоана. КӀезига хьаорганизовать ца де тахан тайпан советаш я вай, хӀара тайпан хӀама яц. Нах хьавӀашагӀкхийтте, уж депутаташ бола нах хьатӀабийхе, царца кӀезига болх бе, кӀезига объяснить де царна. Кхыдола гӀалгӀай къамо кхы де гешт дац царна, из хӀама цар, из ши вопрос цар чакх ца йоаккхе. Волков яхаш Минача саг вагӀа вай. ГӀалгӀай къаман политика лелаеш я, министерство, ведомство я из. Министерство по межнациональным отношениям яхаш. Цу сага, цу волкага гӀалгӀай менталитет хац. ГӀалгӀай къаман хӀама хац. Вай Ӏадаташ хац. Укх мехка ваьха вац. Из саг мишта вагӀийт, тахан мишта вагӀийт, цу метте мишта вагӀийт из саг. Хотя утверждённый вац по сегодняшний день. Из хӀама дар шуга ала. Бокъонца кӀезига или и вай хӀама цхьа кӀезига дийна метта дайта доацаш, цхьа Дала дика де. Из укхаза ворхӀ вагӀар. Цхьайтта шера укхаза вагӀар. Етт шу шажа йола, тӀехьашка етт хӀама укхаза ваха ма вахарий, цхьа Дала эциг аьттув баьккхарий вайна. КӀезига хьа метта дувл вай хӀанз. Цу хана из митинг латтача хана гӀалгӀай къам вӀашагӀкхетарагӀа, цу къаман юкъе барт хиларагӀа, цу мара хӀама, цу мара хӀама хувцамаш дала тар вай. Пользуясь случаем, Керимата тӀа дар аз. Мухьаммад-Али, может сложиться впечатление, что хьона духьал да, хьона духьал доландаь оаха хӀама леладу. Дац тхо хьона духьал. Тхо юкъера вахар дац гӀалгӀай къаман цо моастагӀал леладе децаре духьал. Харца хӀамаш дахьа, не без этого, ошибкаш яхьа. Кадровый, дӀа ма яьнна ди оаха, лаж мучит из. Кадровая политика не нравится нам твоя. Почему не нравится? Ну, дика хов. Къамаьл дӀатӀакхаьчад тхо, къамаьл дӀабаьб тхо. Хьона из къамаьл, хӀанз депутаташ бахьанца, хьо бахьанца, хӀанз хьона мутӀахьа депутаташ ба аьнна, оаха дацар, е заявлени яц хьона еш, е заявлени сайгара еш яц хьона. ХӀана аьлча сона тӀехьа нах латтале хӀама хой шоана. Не для того, чтобы просто так заявлени яй али, даьтта али, де къамаьл де, из оамал мича хиннай тха, из хов шоана дика, короче. Боккъала, Мухьаммад-Али, из парламент вай метта ца йоале, цо законный парламент вай хьа ца йой, хила дезаш да парламент хьа ца йой, гӀалгӀай къаман хӀама метта оттаргдац, гӀалгӀай къаман хӀама цхьа хӀама дӀаоттаргдац вай. Хьона цар новкъостий хургбац хьона. Хьона хургбац хьона цар новкъостий. Нагахьа санна по тем же принципам, уж юха депутатский корпус харжа-харжа выбор избрать де вай Ӏоховше. Хьона моастагӀий хургба хьона цар момент, самый тяжёлый момент хьона моастагӀий хургба хьона цар. Почему? Потому что шоай интерес защищать деш, парламенте хьачубаьхка Ӏохайша нах, хьа интерес защищать, къаман интерес защищать дергдац хьона. Везан Даьла, Дала къаман юкъе Дала барт тоаболба, Везан Даьла. Вай долаш дола хӀама, вай къаман юкъе цхьоагӀо хийла вай. Дала бекхам хилба вайна, Везан Даьла. Дикан тӀехьа бекхам хилба вайна. Дала аьттув боаккхалба вай. Дала барташ тоадолда вай. Ассаламу Ӏалайкум.